Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube nawb yom. Xws li ib pliag ntshis xwb ces lub caij lub nyoog lub niaj lub xyoo nws mus dhau sai tiag tiag li yom cov phooj ywg nawb yom. Ib zaug no ces muab lub tsiab peb caug noj tag lawm. Cov phooj cov ywg, cov kwv cov tij, cov niam cov txiv sawv daws twb rov qab mus ua liaj ua teb xws li nej pom li no lawm na, cov phooj cov ywg na yom. Tej liaj tej teb puag tim tej no sawv daws muab hlawv zom zaws li no yuav ua liaj ua teb nqis nuj qoob nuj tsa rau hauv daim liaj daim teb lawm na yom. Ho cov xws li nej pom ziab dawb vog puag tim tej teb tim no ces yog peb Hmoob sawv daws ziab qos zom zaws na yom. Lub caij no ces yog lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 lawm. Lub caij no ces yog lub caij tshav kub kub ces sawv daws thiaj los muab cov vawg ziab li no kom qhuav na yom. Xws li nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij nej mus nyob rau teb chaws Australia, mus rau teb chaws Amelikas, mus rau tej teb chaws Fab Kis thiab tej lub teb chaws vam meej ntawd lawm ces tej zaum nej yuav tau tseg ncua txoj kev ua liaj ua teb zoo ib yam li peb cov nyob yav ntuj qub qab no, tej zaum nej yuav tsis tau ua lawm na yom, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg na yom. Ntawm no ces yog kuv tuaj saib cov qos ziab uas nag hmo hnub hnub nyuam qhuav kom sawv daws tuaj sib sib pab muab ziab tag rau li no na yom. Lub neej Hmoob nyob toj siab ces yeej tseem txom txom nyem xwb, yeej tseem ua liaj ua teb zoo li xws li cov nej pom no xwb cov phooj cov ywg na yom. Ces kuv muab thaij ib lwm puag pem tej toj roob no rau sawv daws tau saib, thiab nej cov niam cov txiv nyob rau sab teb chaws vam meej xws li teb chaws Amelikas ko tej zaum nej yuav tsis pom cov paj vaum tsav tawg tawg dawb dawb pem tej no na yom. Vim hais tias toj roob hauv pes ntawm nej tej zaum yuav txawv lawm. Cov tawg dawb paug tim lub roob kuv muab rub los ze ze ntawm no na yom, ces yog paj vaum tsav na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg na. Pem tej no thiab yom, pem tej no tej tawg dawb paug no na yom, ces yog paj vaum tsav. Ib txhia ces lawv hu tias paj laug no na yom. Ntawm peb no los ib txhia lawv kuj hu paj laug no thiab, tiam sis lawv hu paj vaum tsav no thiab paj laug sib ntxuag pes daws yom. Thiab peb ho kheev hu ces peb kuj hu paj laug no thiab. Ces kuv muab thaij me ntsis no rau peb saib xwb na yom, cov phooj cov ywg na. Lub caij no ces lub caij mus ua liaj ua teb lawm xwb cov phooj ywg na yom. Ces kho siab tiag tiag yom, pom paj vaum tsav tej tawg dawb vog li no, ho pom Hmoob sawv daws hlawv teb zom zaws rau qhov txhia chaw. Xws li nej pom kuv muab thaij ib ncig no rau nej saib li no ces kho siab tiag tiag li, kuv muab thaij me ntsis li no rau peb saib xwb cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus yom. Hais tias yog nej ho tau pom kuv cov video lossis kuv cov kuv muab tso rau saum YouTube no no ces nej cov phooj cov ywg sawv daws nej ho pab tiv tam lossis pab subscribe rau kuv lub YouTube no thiab. Kom thaum twg hais tias yog kuv thaij tau dab tsi zoo los kuv mam ho muab tso rau YouTube no rau peb tau saib ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog na yom cov phooj cov ywg na. Ces los ntsib nej li no xwb na yom.